Ачыгыгын уһумна. Куоракка кыһын ачыгы эппэттэр. Да, баайскуру бу Инстаграм аты идэһайдааны дии. Э, санатыма эти эти буола. Да, то эппи хаһан кэлэр абба? Кэлбэт том дело. Оттоспотоҕум дии. Ол иһин дьонум туйах уонна төбөр ыыталлар үһү. Паха, туоча манта кыһын ол туйах кирэн тахабыт что ли? Э, арпада, бу, бу кыстыыр буолла быра. Аха. Ол иһин эйэ ыыталлар бу тээ. Аха, миэхэ эһэ ыытыахтаах тут 5 кило. Э, битери да тут 5 кило диэн куоракка хайах була, тем более үс бэйэбит диэн. Эһэбит биһиэхэ үс бууту ыытыан наада. Инне диэн этэ. Ахшы, дэм биһи аймах этигэр аһаан сиэн олорбутун ыраатты эдэ. Чэ, тугу даҕайах ыл буолла, ол хата иһи сүөһүлээх астаах эбиккит, орох киһи ыта да суох. Дубулбутун иһин тугура баартырдаһан бэсиэхтээх булла. Арба, быйыл балык бэсиэхтээхпин эһиэхэ. Не диэх хата. Аха, бэсиэхтээхпин. Хаан кылары. Ото билим пока сибиэһэй балык. Пока билим уста дьала. Тутар, тутар киһи о. Туттулар даҕаны манна аразы ыйдахтаахтар. Нарийene не усто көтө дьала барыта. Ото хата тыыннаах буолама устар көтөр булла. Тугуй да. Туттулар да ыйдахтара болла. Төтө эренебит эрэ булла. Ото бары эренебит, бэйэм да эренэ дьам ол аска.